Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk Bapak Ibu sekalian, di mana Bapak Ibu sekalian berada. Saya doakan semoga saja Bapak Ibu sekalian dalam keadaan baik, rukun, damai bersama keluarga. Bapak Ibu sekalian, kali ini saya akan berbagi sedikit ilmu mengenai bagaimana cara mengobati batuk. Bapak Ibu sekalian, apa itu penyakit batuk? Penyakit batuk itu adalah merupakan gangguan yang terjadi pada pernapasan kita, pada bagian paru-paru ataupun tenggorokan. Apa penyebabnya? Itu banyak sekali Bapak Ibu sekalian. Bisa terjadi oleh kita alergi dengan suatu benda ataupun debu, ataupun yang disebabkan oleh virus. Bapak Ibu sekalian, apabila dengan diri kita ataupun keluarga kita ataupun orang yang kita kenal badannya panas, kemudian tenggorokannya terasa sempit, kemudian diiringi batuk, napasnya tidak teratur, kemudian pernapasannya sesak. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu jangan kita biarkan. Itu kalau kita biarkan, itu akan menimbulkan bahaya yang sangat fatal sekali. Nah, pastinya kita akan mencari jalan solusinya. Nah, Bapak Ibu sekalian, obat yang saya berikan ini merupakan pengalaman dan kisah nyata saya, dan saya sudah buktikan dengan keluarga ataupun dengan diri saya. Bapak Ibu sekalian, apabila terjadi tenggorokan kita sempit, menelan juga rasa sakit, makan rasa sakit, kemudian napas kita sesak, suhu badan kita tidak teratur, kemudian napas juga diiringi agak sesak. Nah, saya memberikan jalan solusinya Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian, masukkan asam panamat yang bungkus biru 1 tablet, dan juga amoxicillin yang bungkus biru, ambil 1 tablet. Kita telan, kemudian disusul dengan air jeruk Bapak Ibu, air jeruk kunci. Nah, ini air jeruk kunci kita belah, kita ambil airnya, kita peras, kemudian kita minum. Dan yang terakhir, makankan yang namanya bawang putih. Makankan yang namanya bawang putih seukuran ini. Apapun mau dikunyah ataupun mau diparut sehingga bisa kita makan, terserah. Nah, Bapak Ibu sekalian, ini lakukan 3 kali 1 hari. Tapi sebelumnya Bapak Ibu sekalian harus makankan bubur nasi terlebih dahulu, ataupun makan nasi terlebih dahulu. Bapak Ibu sekalian, perlu saya sarankan, obat ini dianjurkan untuk umur 12 tahun ke atas. Dan apabila terjadi dengan anak-anak umur 8 tahun ataupun 10 tahun, dosisnya dikurangi separuh. Jadi bisa kita ambil asam panamatnya setengah, kemudian amoxicillinnya setengah, kemudian bawang putihnya ini kita ambil sedikit saja Bapak Ibu sekalian. Kita ambil separuh, kemudian air jeruknya kita ambil 1/4-nya saja, dan lakukan ini juga 3 kali sehari, dan insya Allah batuknya ada perubahan. Tapi perlu saya ingatkan, selama batuk kita belum sembuh, yang perlu dihindari adalah berupa makanan yang mengandung minyak, lemak, jeroan, manisan yang tinggi. Nah, itu perlu dihindari, karena itu adalah salah satu untuk memicu timbulnya daripada batuk. Karena perlu saya berbagi sedikit ilmu dengan Bapak Ibu sekalian. Apabila batuknya disebabkan oleh virus itu paling senang dengan zat manis, kemudian protein yang tinggi, minyak-minyakan, dia paling senang sekali Bapak Ibu sekalian. Maka justru demikian perlu kita hindari yang disenangi oleh virus itu sendiri. Bapak Ibu sekalian, perlu saya berbagi sedikit ilmu dengan Bapak Ibu sekalian. Apabila kita diiring panas, kemudian tenggorokan kita terasa sakit, menelan rasa sakit, itu kecenderungan bahwa kita diserang oleh virus. Bapak Ibu sekalian, dalam video saya sebelumnya sering saya jelaskan bahwa virus itu akan rusak apabila terkena asam yang tinggi. Dan obat yang saya berikan ini adalah merupakan asam yang tinggi Bapak Ibu sekalian. Dan apabila Bapak Ibu sekalian ingin mencoba, silakan buktikan sendiri apa hasil daripada
obat yang saya berikan dengan Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu sekalian, mungkin itu saja yang dapat saya berikan dengan Bapak Ibu sekalian. Walaupun sedikit ilmu, insya Allah ada manfaatnya, baik diri kita ataupun orang lain. Kalaupun Bapak Ibu sekalian tidak keberatan, berikan tanda subscribe dan tanda like-nya sebagai dukungan untuk pembuatan video saya yang akan datang. Bapak Ibu sekalian, saya juga manusia biasa. Apa yang saya sampaikan mungkin tidaklah sesempurnanya. Dengan Allah saya mohon ampun, dengan Bapak Ibu sekalian saya minta maaf. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.